teine pool, mida on vaja, mulle tundub, et selle muutustega kohanemiseks väga selgelt iseendas täna kultiveerida, kui ma jälgin neid indiviide, kes siis ükskõik mis sektoris maailmas muutust kaasa toovad ja mõjutavad teisi enda ümber sisestades, nendes julgust on suur avatus. Avatus, et me oleksime avatud, mulle tundub, see on jälle omakorda raske, sest see eeldab seda, et me peame ümber vaatama kõik oma senised mõtteviisid, stereotüübid ja ideed sellest, mis üldse on okei. Et kui ma olen ikkagi gei vihkaja või mulle on mingisugused neegri naljad südamelähedased, siis isegi kui ma nende üle naeran, ma olen okei, aga kui ma nende järgi ka elan ja ma valikuid teen, siis selgelt ma piiran oma potentsiaali teha koostööd turuga, mis on muutumises. Sest kui mul on turu osas hinnang, et võt see asi on vale ja see asi mulle ei meeldi, siis mul on lihtsalt hinnang. Turg elab oma elu ja ma ei saa turuga koostööd teha. Seega selline suur avatus ja paindlikkus erinevate perspektiivide sisse võtmine on paratamatum, on täiesti veendunud, et need organisatsioonid, kes täna siit edasi lähevad, need omavad hästi suurt kohanemisvõimet, mis tähendab hästi suurt avatust teistele perspektiividele. Näiteks, ma kujut ette, kui paljud teist on avatud, siin on enamik mehed ideele, et 10 aasta pärast on üks populaarsemaid, nagu, et meheste spordialasi, mille järgi innataks meest, on postitants. Ma arvan, et paljud teist arvavad, et no, come on. Mina võiks kihla vedada teiega, aga et 10 aasta pärast on postitants meestel olümpiala. Nüüd, siin on nagu ulupihtav see, et kui seda natuke YouTubeist vaadata, siis sa näed, et see on ülimad palju jõudu nõude veriala. Ei ole tohutult keeruline akrobaatiliselt, palju keerulisem kui rööbas puud, sest sul on ainult vertikaane telg. Kui ma aga sellist asja naeruvääristan oma peas, siis näiteks kui ma olen tootmisettevõtja või ma olen mingi turundaja, siis ma praegu teadvustades, et sükke liikumine on täiesti toimuma, mis kogub iga kuuga üle maailmselt tohutult oogu, ma jätan kasutamata võibolla võimaluse toota mingisuguseid riideid, mingisugust meediat, mingit lifestyle, mis selle uue liikumise ka kaasas käib ja võibolla jätan saamata võimaluse olla 10 aasta pärast multimiljonär, sest ma õigele hetkel läksin turuga kaasa. Seega, mida on vaja, et see kohanemine ja sisemine stabiilsus saaks tekkida? Ja ma arvan, selle taga kõige alus on see, et mul on tugev arusaamine ise endast. Miks ma olen selline, kuhu ma kaotan oma stabiilsuse, kuidas ma lähen sinna võitleja põgene režiimi ja millal mul tuleb blokk maailma osas ette ja mida siis teha?